Our lecture today is about infective endocarditis. هاي محاضرة كلش مهمة وأريدكم تركزون عليها زين. موضوع مهم بالامتحان وبالحياة العملية أيضا. What is infective endocarditis? This is caused by microbial infection of the heart valves, lining of the cardiac chamber or blood vessel. Both the native and prosthetic valves can be affected. ممكن عندنا non-microbial أو non-bacterial inflammation، ممكن يكون associated with SLE، نسميه Libman-Sacks endocarditis، malignancy وال chronic condition نسميه marantic endocarditis. هذه مجموعها تسوي لنا فد entity نسميه non bacterial thrombotic endocarditis. What are the risk factors? Age more than 60 years, rheumatic heart disease, congenital heart disease, previous infective endocarditis, presence of intracardiac devices, immune compromised state, diabetes, and hemodialysis. Pathophysiology of the disease. It typically occurs at the site of pre-existing endocardial damage. مرات إذا ماكو previous endocardial damage، يعني عندنا normal endocardium، ممكن أيضا يصير endocarditis إذا كان ال microorganism virulent. زين، عندنا two types of damage or two types of sites of cardiac lesions، اللي هي those that are caused by hemodynamically significant but low pressure، و those who are caused by hemodynamically insignificant but high pressure. Those which are caused by hemodynamically insignificant، يعني ال volume shunt او ال volume of regurg راح يكون قليل ولكن ال pressure عالي، راح يؤدينا الى more damage ويؤدينا الى high risk of endocarditis. في الوقت اللي يكون ال hemodynamically significant، يعني ال volume عالي، volume of shunt or volume of regurg يكون عالي بس ال regurg ال pressure يكون قليل. The risk of endocarditis here is minimal. ال endothelial damage راح يؤدينا الى platelet and fibrin deposition، وهذا راح يجذب البكتيريا، يسوي لنا bacterial colonization، وال bacterial colonization ويا ال platelet and fibrin راح يسوي لنا ال vegetation. ال avascular type of tissue بال heart valves، especially in the prosthetic type heart valves، راح تمنع انه ال host defense انه تهاجم ال microorganisms، يعني بين قوسين تحميها لل microorganisms. The vegetation اللي قلنا هي تتكون من microorganism و platelet و fibrin، ممكن تكبر وتؤدينا الى obstruction او embolization elsewhere in the body، او ممكن يسوي لنا damage in the adjacent structures ويسوي لنا abscess. مرات احنا عندنا regurgitation in the valve اللي صار بال endocarditis مثلا، ممكن هذا ال regurgitation يزيد اذا ما كان موجود، فممكن يبدي. ليش؟ اذا صار عندنا tissue distortion، اذا صار عندنا cusp perforation، او صار عندنا damage to the chordae. يعني نتخيل انه عندنا mitral valve endocarditis، mitral valve عندنا two leaflets، وهاي two leaflets attached to the chordae tendineae. فاذا جت ال vegetation سوت لنا distortion بال tissue، غيرت لنا ال geometry مال ال tissue، او damage the cusp وسوت لنا perforation، او ضربت ال chordae. فاذا كان بي regurgitation فراح يزيد، واذا ما كان بي regurgitation فراح يبدي عنده regurgitation. هذا ال disease ممكن يصير به extra cardiac manifestation. اما من ال emboli اللي قلنا هي ال vegetation راح يصير بها emboli elsewhere in the circulation، او يصير عندنا immune complex deposition in the body. ها، مرات ال emboli تسوي لنا شيء يسموه mycotic emboli او mycotic aneurysms، تصير in the arteries. This occur at the site of infected emboli. Now، ال microbiology، يعني microorganisms causing the infective endocarditis. عندنا those which occur in the native valve، يعني not a prosthetic valve. Viridans group of streptococci اللي هي تكون موجوده بال upper respiratory tract وال gums بال oral cavity، و Staph aureus يسوون تقريبا 75 الى 80% of those cases. Staph is a common cause of acute infective endocarditis. هسه راح نجي لها بعدين. عندنا two types، subacute و acute. عادة ال staph من وين تجي؟ من ال skin infection او ال abscess او vascular access site، مثلا كانيولا، او مثلا المريض ياخذ IV drug abuse. Other microorganism اللي يسوي لنا native valve endocarditis هي ال HACEK group، هسه راح نجي لها بعدين. Microbiology of prosthetic valve endocarditis، ممكن يكون هذا early، يعني within 2 months post operatively، وعادة يكون usually due to Staph epidermidis more commonly than Staph aureus، or late، more than 12 months post operatively، وهذا يكون due to streptococci and gram negative bacteria of the HACEK group. اكو بكتيريا نسميها Coxiella burnetii و Brucella ايضا cause occasional cases in patient exposed in farm animals. Yeast and fungi may be responsible for immune compromised patients. اكو فد entity نسميه culture negative endocarditis. يعني شنو culture negative؟ يعني احنا نسوي blood culture ويطلع لنا اكثر من مره negative. يمثل لنا 5 الى 10% of patients with infective endocarditis. شوكت يصير وشوكت نقول ان هذا culture negative؟ قلنا لازم عنده اكثر من مره، نقول هذا after 6 successive negative cultures. عندنا 6، زرعنا الدم ست مرات كلها تطلع negative، وال technique احنا نعرفها تكون good، يعني مو واحد مختبر مو زين ونقول عليه هذا culture negative. نسميه culture negative endocarditis. شوكت يصير؟ Infection with fastidious bacteria or fungi، inadequate microbiological technique. طبعا هي هاي مذكوره ضمن ال causes of culture negative، بس احنا المفروض يكون التكنيك. زينه حتى يعني نقول انه هذا culture negative، بس على كل هي مذكوره ضمن ال causes. Partially treated causes، يعني ماخذ antibiotic المريض، previous antibiotic intake، اللي عاده يكون the usual cause. Non bacterial thrombotic endocarditis اللي حكيناه، اللي Libman Sacks او marantic type endocarditis وال antiphospholipid syndrome. وايضا ممكن نلقاها بال infection due to HACEK group، ممكن تعطينا culture negative endocarditis. Because the HACEK groups are fastidious. شنو هم ال HACEK groups؟ اريدكم تحفظوها، هذا ال acronym المختصر هذا، وتحفظوا لي بس ال genus كافي، ما اريد ال genus وال species. Haemophilus، Aggregatibacter، Cardiobacterium، Eikenella و Kingella. شنو هم هذول؟ هم slow growing fastidious gram negative organisms that are oropharyngeal commensals، يعني موجودة ك normal flora بال oropharynx. The diagnosis may be revealed only after a prolonged culture, and the organism may be resistant to penicillin. ال culture العادي مال هذول ال organisms راح يكون negative. Our usual method of culture. حكينا انه اكو فد بكتيريا اسمها Coxiella burnetii، هاي تسوي لنا فد disease نسميه Q fever endocarditis, part of Q fever disease. عادة ال patient يكون عندهم history of contact with farm animals، وعادة تأثر على ال aortic valve. ممكن ال patient يصير عنده hepatitis، pneumonia، purpura، وبهاي الحالات مرات نحتاج lifelong antibiotic therapy. ال Brucella endocarditis ايضا contact with farm animals، ال goats وال cattle. Brucella تعرفوها، often affects the aortic valve. إذن the bacteria that are contracted from farm animals usually affect the aortic valve. Yeasts and fungi مثل ال Candida وال Aspergillus ايضا ممكن يسوي لنا endocarditis. ممكن يصير بال native valve وممكن يكون بال prosthetic valve. شوكت يصير؟ او عادة وين؟ Those who are immune suppressed, immune compromised, and those who have indwelling intravenous catheter، يعني عنده central venous line. مشكلة انه هذا such endocarditis is difficult to treat, and there may be abscesses and emboli. Surgery is often required to treat such patients. Mortality is high. يعني كل المشاكل بهذا ال entity of، وفوقها انه ممكن يكون عنده associated bacterial endocarditis، يعني مو بس fungal endocarditis وانما يكون fungal and bacterial. It is A difficult disease of bad prognosis. يكون in the damaged valves، اما by congenital abnormalities او عندنا rheumatic heart disease. It evolves over several weeks. Body rarely present in subacute endocarditis. The acute form, on the contrary, is most commonly caused by Staph aureus. Sorry. May occur normal heart. Patient وعندنا prominent and changing heart murmur، يصير عنده petechiae. Clubbing and splenomegaly are usually absent. However, are common. If untreated, it is usually fatal in less than 6 weeks. Like subacute endocarditis، يعني نفترض treated well، ان شاء الله تمشي اموره. Partially treated، يصير ال picture مالته تشبه ال subacute endocarditis اللي حكيناها. Untreated، راح يموت او يتوقع ان يموت خلال اقل من 6 اسابيع. The post-operative endocarditis نتوقع يصير as an unexplained fever in a patient who has had heart valve surgery. مريض سوى عملية مال تبديل صمام، صار عنده fever ورا العملية. وين يصير؟ يصير بال ring، يعني منطقة داير مداير ال valve، يعني منطقة ال sewing، الخياط مال ال valve. ممكن يجينا subacute وممكن يجينا acute حسب ال virulence مال ال microorganism. لانه هذا صار ورا العمليه، فنتوقع ان ال morbidity and mortality are high، وراح نحتاج نعيد ال surgery. Microbiology similar to that seen in native valve endocarditis. However, during the first few weeks after surgery, it is usually due to infection with a negative staphylococci that was introduced during perioperative period. يعني perioperative infection introduced from the operation due to contamination. Clinical feature. of endocarditis as a whole، صورة عامة، شنو ممكن نلقى؟ The hallmark of infective endocarditis are fever and a new murmur. أكثر من 85% من الحالات. Fever may be absent in patients who are elderly, uremic or immune suppressed. يعني مو إذا المريض ما صار febrile معناه ماكو infective endocarditis. Murmur may be absent with right-sided endocarditis, mural infection, or intracardiac device infection. يعني مريض عنده pacemaker مثلا وصار عنده infective endocarditis، ال infection صار عادة دول اللي بال device، يا اما يكون بال pocket يا اما يكون عفوا، ال endocarditis عادة يكون عندهم يعني extend from the pocket to the wire فال infection عادة يكون in the pacing wire. Systemic features of infection: patient يصير عندهم night sweat, weight loss, anemia, and musculoskeletal aches, body aches. ممكن نشوف clubbing 10 إلى 20% من المرضى، splenomegaly، بس هذول يكونون late. Occur in up to 55% of the patients، وهذا most common cause of death. Neurological manifestation عادة من ال emboli of the vegetation تسوي لنا stroke، encephalopathy، mycotic aneurysm مثل ما قلنا، وهاي mycotic aneurysm يصير بيها leak، meningitis or brain abscess. وطبعا ال mycotic aneurysm اذا صار بيها leak راح يصير عندنا intracranial hemorrhage. دكتور. Vascular phenomena ايضا due to embolization of vegetation تؤدينا الى stroke مثل ما حكينا بال neurological، or peripheral arterial embolism and metastatic abscess formation in the brain, spleen and kidney. مرات عندنا left to right shunt. عيني، تفضل. دكتور، زين شنو ال early symptom؟ بس ال fever وال murmur؟ Okay. Emboli from left to right shunt مثلا fever, murmur, body aches، هذه اللي حكيناها بالبداية. Sorry. Fever, murmur, body aches, malaise, night sweat. إذا عندنا shunt راح ينتقل from the left to the right or from the right to the left. مثلا عندنا VSD و PDA، ممكن يصير عندنا pulmonary infarction and pneumonia and lung abscess from those of left-sided endocarditis, or from the right-sided endocarditis itself تسوي لنا pulmonary infarction and pneumonia. يعني patient عنده tricuspid valve endocarditis مباشرة يسوي لنا. pulmonary infarction and pneumonia and lung abscess. اكو شيء يسموه Janeway lesions، هاي painless erythematous macules on the palms and soles. These are uncommon but should be known to be differentiated from what is called Osler nodes اللي راح نجيها هسه. Immune complex phenomena include petechial hemorrhage in skin and mucous membrane under the nails، نسميها splinter hemorrhage اللي هي تتعرف as non-blanching linear reddish brown lesions found under the nail beds and in the retina نسميها Roth's spots اللي هي تكون بيها clear center but they are rare. ال Osler nodes قلنا should be differentiated from Janeway lesions، هم uncommon. الفرق بينه وبين ال Janeway انه ال Janeway تكون painless non tender، بينما ال Osler nodes تكون tender. ال Janeway تكون flat macular، بينما ال Osler تكون raised nodules. ال Janeway تكون in the palms، ال Oslers are in the pads of the fingers and toes. مرات ال immune complex deposition occurs in the joints، يسوي لنا arthralgia، and in the kidney يسوي لنا acute glomerulonephritis. Microscopic hematuria occurs in 70% of cases, but the acute kidney injury is uncommon. هذا review diagram سريع، ولا هو طويل يعني مو سريع. Infective endocarditis شنو نلقى بال examination؟ Cerebral emboli، Roth spot بال fundi بنفحصها بال ophthalmoscope، nail fold infarct، digital clubbing، splinter hemorrhage، subconjunctival hemorrhage، varying murmurs 90% new or changed murmur، conduction disorder، heart failure، hematuria عادة تكون microscopic، Osler nodes أيضا بال nail fold، petechial rash 40 to 50% and they are maybe transient، و peripherally ممكن نلقى loss of pulses. هذه صورة لل digital infarction in patient with infective endocarditis due to staph aureus. هذه صورة لل Osler nodes. هذه صورة لل Janeway lesion. هذه فرق بين ال Osler node وال Janeway lesion. Osler nodes on the left and Janeway nodes lesion on the right. هذه صورة لل splinter hemorrhage. هذه صورة لل subconjunctival hemorrhage. وهذه ال Roth spot اللي نلقاها using ophthalmoscope.